Family members, aji bi moi apni khan sob ke ekbar welcome kuri ase. Aji bi khata para video ekta banai na ase. Aji moi kheti te jai ase, khuri lobole jai ase, kati bole. To khol te bohi thaka bi ekdam alchi ase. Time time te ena jai thaka bi bhal ase. Aru moi ekbar jabo karne jai ase. To koa nisna moi apni khan sob ke request kuri thaki, kile request kuri thaki na bhabna kuri thaki, apni khan la support tu etia bi moi bishi lobole mon thaka karne apni khan ke request kuri ase. To koa nisna moi laga channel te apni khan bi support kuri dibi. Moi ekdam chutu YouTuber, chutu wala ase, last wala na. To morom para, apni khan la morom para uthai dibi de koina moi apni khan sob ke etu request kuri ase. To moi etia jai ase. To sai thakibi, etu jaga bi moi khan ja jaga bi dikhai dibo moi. Sai thakibi de. To etia jai ase, pongja nai. Moi etia adha rasta te ase. Etia pongji ase. Etu ase moikhan aha kheti tu etu ase. Bishi bhal ase jungle tu. Etu orange dangor wala etu ase. Ekta ase. Yate bhat sat banai na khabo. Kam kuri ase. Etu kam kuri ase. Phatai ase de etu khuli toh. Bhat banai ase. Etia toh moikhan khai ase. Jabole ase. Khai kena jabo bhat toh. Toh koa nisna sai thakibi aro alak khan ani thakibo. Thank you sai dia karne.